Hayi qhuba. Agayi chapter 2 verse 3. Ubani na kuni apha oseleyo owayibonayo lendlu isebuqaqawulini bayo bokuqala. Niyibona iyintoni na ke ngoku? Ayinjengento engentona emehlweni enu. Sifunde Ezra 3 verse 12. Verse 12. But many of the priests and the Levites and the chief of the fathers, who were ancient men that had seen the first house when the foundations of this house was laid before their eyes, wept with a loud voice, and many shouted aloud for joy. Over. So that the people could not discern the noise of the shout of joy from the noise of the weeping of the people. For the people shouted with a loud shout, and the noise was heard afar off. Sidapa Ezra. Wakam prophet uzama ucacisa liqhubeka phakathi Ezra chapter 3 verse 12 ukwizililo ezi2 ezaba babezali eBhabheli baze bakhululeka ngexesha uThixo bakhulula abantu bakhe naba besuke ekuthinjweni kwaJuda bawutsho eBhabhiloni sebengamaxhego namaxhegwaza futhi abo babeyibonile itempile kaSolomon yatshatyalaliswa nguNebukadnezar ngoku afuna ibuye izokwakhiwa ngokutsha xa kuphuma Ezra biza Nehemiah nasi isihloko sami ngoLwethu na ngegama leNkosi. Amen. Yeah. Xa kuphuma Ezra ndibona entombi kamambani kana ungumkhaya ke namtshatisela ngapha eMthatha uChuma wendela kwaNcume intombi kaMamkhondlo ngiyabona ndiba lapha kodwa. Okay. Sithi ke ne-messages zabantu ziyabika zithi ndifuna ushumayela ndizibambile mandizame ndizibambe ke ndizicontain kuba ndifuna ukuthini ndifuna ushumayela. Now le tempile njengesakhiwe nje xa isakhiwa ke xa kwilevel ethile bavuya ke abantu njengalento eseBhabhiloni abaya hayi balila ngoba kukho izinto ezingekhoyo kule tempile ezazikhona kuleyo kuqala. Sathi enye yazo eyayingekho into ityeya yomnqophiso. Yesibini umlilo wawungekho. Into yesithathu eyayingekho is the cloud. Ilifu laliba lapha kwilendawo ingcwele so bakhonza ilifu lingekho bakhala bebukabaya. Into yesine andifuna utya ixesha eyayingekho nenye ziyi-2 moseseshiyekile
sheke 2 ndicela ngini inkuzo namhlanje zamlibazisa zamthini zamlibazisa kole piece ngifuna ungena kuyo apha xa ungena kwi-first temple kule ndawo kuthiwa yi-outer court mhlawumbi ngesixhosa kodwa yinkundla ngaphandle uyazi ukuthi isixhosa esithathu wawuthi uba ungene xa ulapha ngaphandle ka-outer court indawo yemibingelelo okay into yanto unongxengxezela izono wathini wathanga then xa ungena ngaphakathi ke ngoku ufike kule ndawo kuthiwa ingcwele kule ndawo ingcwele kwakukho izonka itafila inezonka ezingenagwele xa ibizwa le tafile ngesilungu kuthiwa i-table of showbread andikazi apha left ndisathetha kwe-right kule tafile inezonka ezingenagwele ezi zonka zasityiwa ngabapristi zikule tafile ndicela unceda abantwana bam ke bangoku ngoba nina niyalazi igwele uba yintoni i-yeast bantwana bam zonke ezaziba setempileni bafuneka uba ibe zizonka ezingenayo i-yeast yile yeast uyesu kwi-New Testament ekubonakala uba yayikhomba yona kwi-Old Testament okay athi uyesu lumkelani igwele labafarisi abafarisi yayingabantwana bakaThixo abangamayuda ingabantwana abanecala elihle ungathi kuba kuthiwa abafarisi ucinga babi bonke babenecala elihle ngoba babezikholelwa zonke izibhalo ukusuka kuGenesis izibhalo zabo Mose isoGenesis yotsho kuMalaki imandi ke loo nto 2 bekholelwa kuvuko lwabafileyo inhle loo nto uThixo ndothuka mna kwi-social media kule nto yalaa mprofethi utombani uapostle mprofethi uAlf Lukau neba laa mntu wenza inansika fake yoku hayi oyena wayirongo phaa kulo ayivuka wayezifisile ethengiwe vile I wish I can talk about 7 mountains of influence. 7 great mountains of influence. Any gama elisetyenziswa kwezo 7 great mountains of influence kuthiwa si-7 pillars of the society. Zintsika ezisixhenxe ze-society. Elinye igama lazo kuthiwe zi-7 molders of a society. Eyokuqala ifamily. Iyo emolda isociety futhi isisiseko sesociety. uThixo xa ibandla elivusa ulivusela uba seliqiniseka uba lakhe families. Usathane xa ihlasela isizwe uhlasela ifamily. After 1994 kuba ibandla lithi sinisela ubhekeza ezulwini ngenye imini ezulwini ngenye imini ezulwini
ubukumkani makufike. Intambo yakho yenziwe phi? Buqale ubukumkani bukaThixo bufike kwiphila ye-society ekuthiwa ifemeli. Xa ihlaselwe libandla uThixo alijongileyo uba kufanele uba lakhe ii-families begodly, ukuze zawuba godly ifemeli yakwakho neyakwam, ummelwane azokwazi ukuthi xa kubhotyobhotyo kwakhe eze kwakho azothi khawuzondinceda, nantsi ifemeli yam iphalala. Ngoxa kuphalala kwale yalo ukholwayo, lungakholwayo uzawuyaphi? Pillar of the society, family. Ukapho ndikwezonga apho ndikhona, ndizawubuya kakubi ngezonga kule ngezonga. 2, enye imolda ya society kuthiwa yi-education, imfundo. Nayo after 1994 ihijackiwe. Itweni 1, hijacked by the New Age movement. Wawife ithethwa apha enkonzweni loo nto into before kuyathethwa ke lo. I-New Agers zisebenzisa i-secret societies. Ithi iBhayibhile, ndiyaniva nimkowuta wrong uBhengu nje. uBhengu nimkowuta wrong. Nimkowuta njani? Ithi wathi masingafundi ngezinto zikaMtyholi. Sanivela? Hayi, wathi masafundi ngezinto zikaMtyholi. Sifunde ngazo. Sifunde ngoYesu. Wawugqiba wenza umzekelo wabantu basebhankini. Wathi abantu basebhankini bafundiswa imali eright ukuze bakwazi ukuyibona enjani erong. Yayiva? Zangathi utata uBhengu wayetshile. Cha umve rongo. Mvenjani? uBhengu was very philosophical xa ethetha. Wawunothi uthetha apha kanti uthetha phaa. Andikwenzela omnye umzekelo. First seminar yabantu abangonansi yama-organizer omama, wenza training yabo. Xa batrayina phakathi naphakathi kwe kumama obuzayo, andimazi lo mama wayethini. Lo mama wayengaqualify wawuya kule training because it was a strategic training. Kwiqondo eliphezulu ubuza umbuzo, urongo na ukuba umuntu ongumama kanye makoti anxibe iminiskirt? Thixo uyobuza lo mqasheni kwi-strategic training. Nimve kakuhle, andithanda omama wanye umakoti mabanxibe ntoni? Hayi kanditsho. Xa le question kwi-strategic training uphethe imicimbi eserious echaphazela ilizwe uyobuza iminiskirt. Yiyo ke le nto nangoku isehlule ke lo nto miniskirt. Ndikushoke amaqala ngiqhubhe uBhengu qala ngiqhubhe uBhengu. Uthi xa iphendula uBhengu xa kuthiwa urongo nomntu ongumama okanye ke makoti anxibe iminiskirt, uthi uthini umyeni wakhe? Amela xa bephuma kula workshop bathi uthi uBhengu xa inxibe iminiskirt umyekelana umyeni wakhe. Sangatsho
It's a philosophical statement. Unmamela. Insima la nto ndiyakho. Le ndiyakho. Insini. Nithe masithetha restoration ngalo. Mamela. Abanye bakwabo bathi uthi umyeni wakhe uyibona ilungile. Makasinxile. Akathombe. Kanti Bhengu uthini? Uthi uBhengu mna funeke ndakhe families ezigodly ekuzawuphuma in the family ukuba ifamily sikhondatha kanjani, not ibe libandla liyothi interfere lo ulawula ifamily. Unvile? State education, eh? Imoshiwe. Itheni izimoshwe. I-education paqala ize nebandla. Libandla elize nemfundo. Libandla elakhe isikolo. Yalibandla elidetermine abafundiswa ntoni esikolweni. Iyona nto naxa sowusindisiwe ubungasokoli xa ungulo walaqala. Uba xa kuthiwa uMoses unina yayikuJochebed ubunganwa inhloko ubani khona uMoses. Ngoba esikolweni ufundisiwe ngoThixo. Bungafundisi isubjects eziqha ubufunda nangoThixo. Wawugqitya esikolweni uphethiswe kwi-subjects ezizawuthi uThixo akakho. Ingafundwa loo nto leyo. Ethi uThixo uthini? Ola ngoku bayifunda ngoku. Ngothetha nawe abantwana bethu as early as grade 4 bafundiswa ngobugqirha. Ngoku basisiwe umthetho South Africa. Where is the church? Siyezulwini ngenyeme. Hey, ubona bakhona abakwaZulu siyakulo apha. Ngoba umntanam ubuya esikolweni eligqirha kanti usifanele. Awubuya eligqirha uzothatha mnalo. Andenze kube nzima nokuthandaza oku. Ndiba kunzima uthandaza kwa ugqiba 10 minutes kunzima. Kunzima kwawudlizwi kanti umthakathi lapha endlini. Uziswe yi-education. Where is the church? Siyezulwini ngenyeme. UThixo lijonge uba nansi phila isiwa nenzani. But alisukwazi ibandla ukudila nalaphila xa lingafakwanga kwi-New Testament. Because namapristi sonke xa lingafakwanga kwi-holy place lazodla esisonga singenagwele nazo zonke ingredients zaso esizakwenza uba sikhuphe uhlobo lwabantu abazaba zi-pioneers kwi-curriculum development. Oh Jesus. Can it be amen? Amen. Huh? We are different. Only education. Mold a society. Indlela ocinga ngayo yindlela ofundiswe ngayo. You've got a scientific mindset, not a godly mindset. Eyenziwa kwenzima uthi xa operate apha kuwe. Mandikwenzele umzekelo, uzigod una scientific mindset. Tukwenze ntoni? Uba kuya umuntu ongafundanga kwagqirha. Athi ugqirha. Ufunyanwe icancer. Futhi inyangeke. Ushakelwe izinyanga ezintandathu.
uba uphile. Lo muntu othi xa naze into ivela kufuna ndiyicacisile ndizayithini elaa xesha lakho ndizayithina ndoda. Ugqirha uthethetha abe evala indlebe ezenhliziyo longafundanga ukwazi kwandula ngoku kuthiwa unekhensa enyangeni, iripoti kagqirha akayithathi ngoba kana-scientific mindset. Uthi akazi kwandula khona ingwabehla yokuxhwele ngapha ibethe yokuxhwela umntwana. Uyabiza? Amen. Athi mhlawumbe nekawufika kweloxhwele ufike wena uthi akho ndimnqabelayo uThixo kula cancer yakho angakuphilisa. Kube lula ukukholwa kulaa mntu ngoba kana-scientific mindset. Wena kuthi kusithiwa hayi uThixo uzawuphilisa, uthi hayi xeba le ngoku istage esikuso ikwesi. And esikoleni fundisiwe nokwenza statistics. You begin to look around. Abantu abenengxaki efana nale yakho. Education is a pillar of society. Iyakwazi yakha i-society, iyakwazi uyidiliza i-society. Imfundo. Where is the church? In the four walls. This is my letter. Kaute amen. Number 2. 3. Government is the molder of a society. Ubani. Something. Urhulumente buphethwe ngabantu abathile bayakwazi ukumenza uba abantu bathobele noba yintoni na ethethwa ngurhulumente noba ayihambisana noThixo. Uthi kaloku kuthiwe masithobele makhulu. Ndisibuza umbuzo uba hayi udle esiphi isonka esinegwele na okanye singenagwele. Ngoba ooPetros bebeke bathi urhulumente bathi khethani nina uba simamele nina nakunoba simamele uThixo. Amen. Nikhona? Ndiyintoni kana ndaba yiprofession? Izinto ezimbini beniyazi loo nto. Awuthi kunentlodi kodwa madoda uthi kunanto unentlodi andivumele beyititshala qualified teacher maths and science, physical science and mathematics. Tinda uqualify andiyeke ndokwenza i-BCom accounting. Second year, ndiyiqala i-accounting. First year, I got a distinction. Second year, in the whole university, I got an award for being the best student. Accounting. Ndiqala wona ngoku ndizawuba yi-CA but in-chartered accountant. Apho ndiyakhona. Athi ndisaqhuba athi uThixo, whoa! Siyamoshana Thixo kule nto. Siyamoshana Thixo noko. Siyathini? Siyamoshana. Samoshana nje.
then funtinana I want to give them out. Government. Nandiva? Ugovernor ndiyakwazi i-mindset yabantu ayichange. Ihambe ngolu hlobo athini? Afuna ngayo. Andifuna ungena nzulu ke izandibazisa kwixesha seliphelile. Kodwa uPetros bebekwazi ukuthi kwezinye izinto bafundise bathi makathotyele urhulumente. Kodwa kwezinye izinto bakhwele umgca. Simamele nina. Noba simamele uThixo. Kule ngeke simamele. Bithi woza jele. Sithe zanto sesivalele okwedini. Xa sezixoxa case. Yemani, sidle isonto esiright. Khawuthi amen. uPaul bekwenzeke ixesha anqubanise ezigroups zimbini abaSaddusi nabaFarisi inezilento emithetha abaSaddusi nabaFarisi bebengavani ngoba zeJews bonke ngoba abaFarisi bakholelwa kuvuko lwabafileyo abaSaddusi abakholelwa abaFarisi bakholelwa uSogenesis uMalaki abaSaddusi bakholelwa uGenesis kwezancwadi ezinhlanu zikaMoses abaFarisi bakholelwa iangels khona ne-demons khona abaSaddusi abakholelwa kwaba i-angels ne-demons khona abakholelwa nakuvuko lwabafileyo kodwa ngabantwana bakaThixo. So igwele labaFarisi ingxaki yabo kwezinto bakholelwa kuzo bazipractice bakholelwa right kodwa abapractice. So igwele labo ligwele lehypocrisy ukuhanahanisa. Uyakuse kuyibona uba itempile likaThixo ikhona othi sonka esibadla sona ayisiso esisingena gwele sinegwele labaFarisi esisilwa ngomuntu yayifa esabaSaddusi ligwele le-unbelief ngakholwa bantu bangamakholwa kodwa abamkholwa uThixo abakholwa uvuko lwabafileyo lukhona abakholwa ii-angels zikhona abakholwa amadimoni akhona. Amkhalo uThixo njengoba enye into ungazikholelwa nje akubonza nje ngendlela enzima ukuthi banedimoni kaloku uthi uzokholelwa ngoba iBhayibhile ithe akhona amadimoni wena uthi hayi no ayekhona ngala maxesha ubhala kwiBhayibhile ngoba ufundiswa iBhayibhile school ngolo hlobo akasekho ikona ndithi ke i-unbelief yabaSaddusi igcwele lo thuka mna kwi-social media xa nabazalane be andibazi ma bafuna ntoni ba boxoxa abaxoxi pha basusa amaphela noma bazodemonstrate uThixo baxoxa bathi hayi ayikho loo nto yalo mntu ba uvukile kufika kwagqibela uvuka abantu abafileyo ngexesha leBhayibhile. Ndithi hayi bo sinabaSaddusi bantwana ewe laa nto akufeyikhi ukufa nyanvamasa ataqhufeki ufa xa bezawubhaqakala laa nto yoba abathengi bakhe abamthengileyo bamtyisa poison bambulala. Because they wanted to prove that Alf Lukau is a false prophet. And Maz Mbuyo Nobagayo. I don't know. What I've done some mutual. Lando Etengi. Against media. Media is a mold a society. Bubungayas into media. Ngokwendlela iyo imedia wena paper wena internet wena TV
wena radio ibifamba iownwa libandla. Uyangiva? La nto yenziwa pha ivela Facebook is part of owning the media. Unvile? Ngokwena uthi zinto zantoni amane zinto zikhumshileyo zibese bayaphela abantu zezinto zikhumshileyo. Bajika ingqondo zinto ezikhumshileyo ngoba ibandla lifuna uzisebenzisa izinto ezikhumshileyo. Imedia iyayijika ingqondo. Ufuna ngikwenzele umzekelo? Ngoku yakuvela usenzo abanakana generations no JC bevela bese gays la nqaka malonke ihlabathi bathi abantu ndimyekile generations kuyacaca masiku generations yaba into nje yomzuzwana bayayazi abantu xa usebenza ingqondo yomuntu ufuna ukuthi chu with intentionality chu libandla ingayazi uba xa usebenza ingqondo yomuntu there has to be intentionality. Nikon zaba buyela ku generations because la mfo banufunda ivundla kuba endiyabazi kodwa abantu i-society ye-homosexuals finances la mfo uba ubufuna i-business yakho ihlale iqhubeka faka nalento uchange mindset ya society. Why? It's because the church has left another pillar of the society, which is the business. I-business iphila society. Did business into pillar of society? Would have been what go mama? No say mabangene we clothing industry. Abayibona. Wayazi ba lo mbuzo uthi ku right na noba ku wrong umuntu anxule kanjani uzawuphendulwa i-clothing industry evezweni bandla. Yaba nangofu. Amen. Lekeni ngicaphe njengoba ndamamba nani sithi. Ayindindoda futhi. Ndindoda? Ndenza ngabomu? Ndikhale ibhlukwe engazundibamba yabona? Kodwa inone lapha esinqeni. Xa ndifika ayindibambanga kodwa inkulu esinqeni. Le izawuma kakuhle yi-10,000 rand. Ngoba nje ayithatha 10,000. Ngalo ndivele ndithenge ezithengwa. Zenziwe. Do you know where this pattern comes from? Under the waters. That's why it is made. I-clothing. Because ibandla lishe indawo yalo. Satana wangena. Oh, andiyazi wangaze lifumane phi. Isketch esingenasilidi. Ndila ngajonga apha eventrikali. Zilidi zonke. Ungaziva uzondibethe inasike nesilidi. Utheni ushile ndoni clothing industry. Ngoba ayithi. Uyawulengela into umshumayele utheni ngibani inansika. Ndilungisa into yebandla elishindawo yalo. Lethu umhlaba engowalo, lona ikhala kulizwe. Izulu likhala. Yekwethu iJerusalem lintsha izawuhlema izulu izohlala apha emhlabeni. Amangqina anyanisile xa ethi umhlaba sawudlilifa ngona phakade. Cha nohlobo lwawo ngolu leBhayibheli. Ngoku wena ufuna ubaleka apha into ingxamele ufuna ubaleka. Naxa kufika iCovid iyabuya inkosi
helicopter izasithatha esezulwini akoba helicopter bese izathatha ezulwini njengobona into engathi zibamuncu nje uThixo uzenze wazibemuncu ngabo mama ngexesha leCovid ibandla litho lavuka emaqandeni alathandaza yeha ndithanda mama la create no online fundi uthandaza online yabona manje uphanda ngengo imedia bathandaza uThixo ngemithandazo yakhe yabo bathi beplana ukuthi okay la COVID ka 2019 it must kill so many people. God reduce the number because of your prayers. But izawuvela indoba ufuneka kube kunzima uzibandla lithandaza wathi kuza second wave leyo second wave uza kwenza iziqwenga wafika second wave imithandazo yenu uThixo reduce the numbers and increase the knowledge of dealing with COVID. Third wave adayibona ngale immutations zale virus zinga zizakwenza into ezibukwayo. Still God reduce the numbers ngenxa yemithandazo yenu. Ndiyabona ngudeli nomthandazo wakho wenza ezibukwayo. Khawuthi amen. Mamela ata abantu ngule siyenzayo Omicron. Yabona nangoku wena ubelieve into kaRhulumente bayenziwanga lento. Ngoba information wena uyithatha only from these molders of the society as corrupted. Uyithatha apho qha. Awuyithathi information kuThixo. Ubuze ba wena Thixo uthini. Awuzukwazi futhi uyithatha ngoba you have not been trained to hear the voice of God. Khawuthi amen. Uzawukholelwa ixela imedia cha. Awunawo neukhathalisa ulayi noko make dithelekise. Kholelwa information ecalayo. Ngoba isonka sinegwele. Udla isonka sinegwele. Nami ndidla isonka sinantoni? Sinegwele. Omicron bamenza 116 mutations. But yena ayike uzakwenza isibukwakhe. uThixo wavela yabona hambonisa amaqhekeza ngelo Satan. Ngoba ibandla prayer is rising. Imithandazo ungabuye ngithatha kancane. Unvile? Tell me ungabuye uthi kala madimon bantwana besikole Port St John's athi la madimon Thixo sizayithini lento siduthunywe ukuba sise iCovid edutywa but asikwazi ukudlula emthatha. Amen. Sikwazi ukudlula kahle. Yazibanhle usenzo. Yabanhle usenzo. Yabona apha uba injongo kaThixo apha kuba sonke sibe ministers. Not one person be minister. Khawuthi amen. As a minister, who train in a ministry of intercession. In ministry of Tandas. Also on Tandas and Gazo, still Tandas and other master who grade R. Who sing that Obasim Tibazu grade R, Mommy grade R, Mommy grade R, who put me going on one.
Otherwise, imithandazo yethu must affect 3 realms. 1, emhlabeni. 2, in the waters. 3, in the heavens. Imithandazo yethu must affect 3 levels. 1, ground level. 2, occultic level. Your occultic level, your fortune tellers, your magicians, your witches, wizards. I feel it, mithandazo. Iyo lento bonwaba bahlala apha. Bakhonza onke imihla sakwazi bafaka esikhundleni. Because imithandazo yethu cannot reach the occultic level. Niyaba nami? Umfundisi uBhengu xa eqala ufakwa nguThixo ku-occultic level, wathi ethandazela igqirha. Xa ebeka isandla igqirha, imimoya yegqirha ekwi-level ka-occultic yangena ngengalo, yaqaqamba ingalo yakho, abangakhalima, in the name of Jesus, come out, come out, come out. Aliphuma idimoni engalweni kaBhengu. Ubungibani ke wena? Ungathandaza nokuthandaza. Nandif? Wancedwa imissionary. That was a prophet of God. The assassins of God. Upothinja. What discern in nature yelidimoni. Wagomba futhi ngu-occultic. And kwa-occultic ukule function. Then wadila nalo walethi cast out. Waphila uBhengu. Wathi wangena kwisikolo se-spiritual warfare. So ukwazi uba kukwi-levels kwi-spiritual warfare. Ulwe woyise emthandazweni. Ulwe woyise ispirits ezisemanzini. Ulwe woyise ispirits esemhlabeni. Ulwe woyise ezikwi-heavenlies. Mamela, amadimoni ecrime alapha kwi-heavenlies. Into ebangela uba kuthiwe imvuselelo isilandana, not only isilandana qha, kwindawo ehamba kuzo umfundisi uBhengu, i-crime would be reduced. It is because his prayers, asikayi kwi-preachings, his prayers were able to deal with strategic spirits or territorial spirits in heavenly places. Lord, ayizenzekeli kufuneka udle isonka as without yeast, esine-ingredients ezithile zizokhupha umthandazo othile. Kubekho i-spirits ezibizwa kwi-levels, bente ku-ground level, ne? Ndathi ngibani? Occultic. Nako akhona amagqirha asindiswe ezofuna uncedo apha kuthi because they know ukuthi le nto bakuyo is not going to get them to heaven. Beze apha kuthi basindiswe but bafike singakwazi ukudila no-occultic level. Bahlale bakhonze kunye nathi emveni koba prophet kanti is prophet basilanda kwi-occult world zibe zi-correct but from a wrong source. Yabona? Basa njengoba belapha phakathi kwethu nje, they end up becoming our enemies. Bafana tonsillitis. No? Zii-tonsils ezintombosmith kodwa isigulo sazo i-tonsillitis. Into ebangela uba zikhutshwe i-tonsils xa zine-tonsillitis kuthiwa zikhupha i-poison ethi yawungena apha emzimbeni affect ii-parts ezithile zomzimba including kidneys. Ungane-kidney failure usenzwa yi-tonsillitis. Ukhona? Andanazo bethu na.
sixolana noThixo saqala apha ekulweni kwethu sofika kwi-tonsillitis saxa sifika kwi-tonsillitis yadlula kodwa chronic tonsillitis saqhuba sihamba i-profession leyama ndinawuyeka Thixo singase sokumisa napho simisana khona salwa chronic tonsillitis yadlula kodwa allergic chronic tonsillitis yadlula kodwa allergic pharyngo chronic tonsillitis that ENT specialist esikhuphe ndabe ndiqonda ingozi yongazikhuphi ngoba I've got a scientific mind. I don't know mthalalisi wabe ethi qethe njengunenkanini i-protection yami kuwe izaba partial ayizophelela so ofaringo aba bangeniswe i-protection engaphelelanga kaThixo ekona hayi lancane lebhala incwadi lebhala urhulumente uncamile kodwa wasemngeni nezinye izinto ezingasekho ngoku awuzuzenzana ndabhala hayi ndiyayeka urhulumente ndincamile thatha nansi leta uya wamsebenzini yathi phela iveki le nto esi sigulo sinegama elide kangakona kodwa apho ndizakhona ndizakwinto ethi ndahlekile again abantu abaphethe tonsils isizathu ekuthiwa mazikhutshwe ii-tonsils umthetho wazo zikhusela umzimba wakho kuyintsholongwane kodwa ngozijikile endaweni mazikhusela umzimba wakho zingakubulala ndinabantu ezayo phaa kanti basuka kwi-occultic world beza apha bezoba yi-part of the kingdom of God kodwa xa bengakhululwanga they become a poison yi-doorway yokungena kaSathane and ngabo ababazi abantu abazi-pillars in the church of God adile na ii-areas ezahlukeneyo andizungena kuloo nto sonke singenanto ii-pillars ndizigqibile ii-levels ze-warfare njenge-ground level that ngu-occultic esithathu territorial ndicela ukuconfuse can I confuse you yandifumele ukufunda iBhayibhile ka-King James version alikho igama elithi demon phaa kuyo udemon angelekho sesisilungu sitsha esinodemon nyamba phaya ku-devils not demons eyona version ingconwana la King James nikho naba babiqondo eliphezulu kingdom of darkness abazawu-infiltrate ibandla abazawu-attack ibandla batrainwa ngo-King James version bendisekutata ubhekibana nilo besithi wathi masingafundiswa ngento into ezama uyitsho suyawuthatha isource kuSathana akufundisa uSathana ngoSathana uyayiva loo nto ithethela mayibe lizwi ne-revelation from God ezakufundisa uthi uthethe njengalaa mbhali phaa eBhayibhileni othi amaqhinga kamtyholi siyawazi nyayiva leyo
Kuba lokho ibabhlenke ngamaqhinga kaMtyholi. Funeka uwazi ba amaqhinga kaMtyholi. Uyabazi abantu bangatshata for 20 years amaqhinga kaMtyholi ukuthi masiplanele lo mtshato uchithwe umtshato yiColgate. Omnye uthi uyiputyuza phakathi iColgate. Xa uyiputyuza iqala ezantsi uyinyusa uyithi uphele umtshato. Awabona ngamaqhinga kaMtyholi lawo. Kukho imitshato eqinileyo kodwa omnye akathembekanga emtshatweni. Kodwa lo waba uchithwe iColgate. Amen. Not all demons are demons. Abenali xesha bandawutsho pha eBhayibhileni. Akhona amademon ajumile, but they are fallen angels. Zezi izi-territorial spirits. Zizwe eziplena zonke ezi zinto zimdaka zawukwazi bese sithuma amademon i-ground soldiers andisani le nto. Othina sinkonzo sifundiswe ukulwa ne-ground soldiers. Asikwazi ukulwa ne-strategies. And ukuze sikwazi ukulwa ne-strategies ufuna sifundiswe how to fight with strategies. Ngicela ngixele nje for free. Ii-strategies ziyakwazi ucreate unemployment. Nyandithi? Zawuqhuba ucreate unemployment, zicreate ne-retrenchments, zibe sezithuma i-ground soldiers. Uba hamba ke xa sekuretrenchwa abasindisiweyo uye nakubo uthi ubufana uyaretrenchwa nakulo msebenzi. Kwakule list uretrenchwayo uthunywa i-ground soldier ingene emntwini. Yathi kule list wena uretrenchwayo bufuna ungaretrenchwa kungcono sibe ne-affair. Wena uzayithatha lula kanti uvele qala ibili inhloko bathixo xa ndiretrenchwe nzabo nzaba ngokabani. Hey, nihamba nam? Ground soldiers. Unemployment uze ufumane lo msebenzi. Do this. Uze uyiwine le tender. Do this. Kuba abantu esikhonza nabo bawa kudala bewiswa ithenda. Sitenders. And kunzima uba ngazivume zozo. Serious. Uyandiba si-spider's web is. Utheni sekwe spider's web nje lo mntu the church is fast asleep. Nithe mazothatha restoration. How does restoration take place? Kuko lo mntu we-spider's web ngenxa ye-tender premiership. Sikona? Any more than society's arts and entertainment. Singaphi ngoku? Sendivala ngoku. That's why it's 7, eh? That's in the religion ingaphi? Religion ingaphi? Says it's 7. Ku-arts kukho nomculo pha. Ku-entertainment kukho nesport pha. Nikho ngicela ndihlike izinhloko futhi. Ngihlike zonke. Kukho exercises ezenziwayo. Kuthiwa xa ibizwa enye yazo uTM. Kuba wathi Paul xa yala Timothy wathi beware of the doctrine of the devils, not demons. Transcendental meditation. Transcendental meditation. Kuthiwa xa unento ezikuhluphayo stress ezikustressayo vele umeditate ucinge kwilizwe elimandi apho kungekho ezingxaki ukuzo. Witchcraft. They are creating a bridge. Bafundisa uthakatha sekuthi xa sokuthakatha lula. Bafundisa umphefumulo wakho uphume emzimbeni.
doctrine of devils. If I had time, I would list about 28 of them. Nancy? Yoga. Yoga. It's a doctrine of devils. Once you practice yoga, demonic spirits get into your life. Kanti banjwe ngamadimoni eyoga. Ungene njani lo muntu kwiyoga ne-TM kangafumani sonka esingena gwele azokwazi ukusibona esisonke sinagwele. Xa ndiqhubeke enye doctrine of the devil sinezezo zilapha kum karate. Uyaxokiswa kuthiwa for self defense kodwa uyaxokiswa. Self defense yantoni? Wena ikhumfuthi into serpentine spirit introduce kwidemon lenyoka. Into ebangebe nezikills wenza ngazo extraordinary is because of that demonic spirit. Umbhali obhale incwadi ithi le ncwadi is a very small book and ndiyagqibela futhi because ipages azifika na-8. Ititle yayithi come out of her. Ithetha nebandla xa kuthiwa come out of her. Kubani uher? Babylon. Isystem ekhoyo is a Babylonian system. Ibandla liphakathi tswatswalala. Xa uthetha nge-restoration, the church must come out of her. Lona lijonge izono ezithathu qha. Icuba notywala nokujola. Ngelo xesha lithe tswatswalala with doctrines of devils. One of them, astrology. Ehlanganisana nezitars, manje istar sami ngubani? Because uSatan ufuna ukukhupha kwistar sakho osinikwe nguThixo asiprogramme up the group together nabantu abathile under a fallen angel enegama lakho. Those stars are names of fallen angels. So that ubomi bakho bulawulwe zizo. Uthi yabona wempumelelo yakho is around the corner. I-organizers zii-demons. UThixo ngelo xesha uthi ndineplan ngawe zokuphumelelisa zokunika ikamva. Kodwa naku ubomi bakho busendaweni wrong. And see izinto zakho zihambi kakuhle. Usenestar sakho singubani? Nomthandazo ufuna uzithandazela uguquke kuThixo. Bandiyaguquka baba. Xesha elide angakanti ngucancer. Xesha elide angakanti nguLeo. Xesha elide angakanti uScorpio. Ndiyaguquka baba. Cela undihlambule kwesono. Namhlanje ngegama likaYesu Kristu wena Leo ndiyakudivorce. I-covenant iphakathi kwam nawe is broken in the name of Jesus Christ. Listen, cancer, I am having no covenant to you. With you, I'm married to Jesus. Into zama Nkosi wakho siwa kuKristu. Xa ndiyeke yonke into ngenxa ndikwesonga. Kwesi songa. Kwesingenangwele. Mamela. Esa songa kwi-early church esideliver ebantwini ngeentshumayelo eziyi-5. Siyabizwa nesiGrike. Eyokuqala intshumayelo xa ibizwa in Greek isineBhayibhile. Unesine-Bible study and awusheshela i-Bible study tools zoba le information ukwazi uzifumanela ngokwakho ungayifumana epulpit. Irongo lo. Umuntu makabe ne-access azifumanele information. Uma kwi-specialist ze-information
writing gifts as a specialist. So ukuntshumayelo pha eBhayibhelini ethiwa xa ibizwa ulaleho. Ulaleho means to utter or speak. So le ntshumayelo yintshumayelo apho kuthiwa ngesixhosa uyavakalisa. Kuleyo intshumayelo uvakalisa loo nto ibekekileyo ibekwa nguThixo. Uyandiva? Ndithi uvakalisa ntoni? Loo nto ibekekileyo. I-Assemblies of God, Apostolic Faith Mission and other churches isangolaleho qha. Ulaleho akakho systematic xa ushumayela. Akho order ethile systematic uba funa bathatha abantu from here ubase pha. Ulaleho. Iyo lento ne-lifestyle yabo iba ngulaleho lifestyle. Ngoba isonka sabo bathi ulaleho qha. 2. Ubekho uyangelizo. Tshumayelo, preaching. Uyangelizo yeyiphi? Yi-preaching etargete abantu abangekamamkeli uYesu. Uyangelizo. Bangabhenefitha abamamkele uYesu kodwa i-target njengashunyelwa nje it is to win those who have not yet accepted Christ. Xa kuwina kwe-evangelism ku-I0 siwina abalapha enkonzweni. I1 abalohlanga lethu. I2 abanye ethnic group. I3 imithatho nezingcwabo zase-Assemblies of God nezama-Apostolic Faith Mission njalo ibizi-strategic places zoba noba kuzawushunyelwa ntoni kufundiswa ntoni ngomtshato kodwa intshumayelo makulandwe umuntu ophethe uyangelizo to target the lost. Kodwa ngozizwe asikho zi-motivational messages bamka abantu engavanga nalo Thixo naba basindisweyo qala kuvuthe bona kuqala sele khona uyangelizo qala kuvuthe thina kuqala besathe nqaba ngakholwayo sivuthe kakhulu sawugqiba iqhawuka inkonzo sithi uThixo uyithathile inkonzo. Uyithatha njani ngawabe kuyinanga baboni bazawufunyanwa apha baboni uyangelizo. Awuzubanayo uwangelizo ungakhange uthi ula holy place in the church of God udliswe kwile ingredients kayuangelizo. Systematic preaching to the lost. 3 kerugma intshumayelo targeting the saved. Systematic kerugma iyafana noyangelizo. Yahluka phi? Yahluka kulento ba ifana kulento ba inspired zombili. Ngiyibona mos i-message inspired eshushu kodwa sihlukana kwi-target. Singabe nto sibale 3 4 didaskalia. Iverb yakho na udidasko. Udidaskalia akanqabe Assemblies of God i-teaching. Yazibona into manjamba kuzo bekufanele ba ndiyahlala nje xesha umuntu atishe into ethile. Inqabile teaching Assemblies of God. The 4th one ile esenziwa nguPaul sekuwe laa nto Eutychus phaa kwi-upper room. Namkhumbula laa mfo apha uthiwa it was a long preaching. Zusifunda iBhayibhile yakho yanqaba intshumayelo engeyaSons of God. Uthiwa inxa ixesha mshumayelo kanti utata uBhengu babethatha hours xa beshumayela. 2 OMF Donda ngoba nabamazi MF Majasa Masani ashumayele adahlale phezu kwetafile. Umajasa adani kuzibalilele nanobani lalele. And a long preaching. Xa ibizwa lo long preaching this preaching kuthiwa idialegomai yes Greek ethetha ntoni? Discourse, debate, discussion.
Ohlobo lwentshumayelo ngoku uengagana nabantu shumala nabo. Xa uyibeka isubject uyaxoxwa. So uphume endaweni. Ngeke siwinwe ke ngamaslams namahindu namantontolo xa udialegomai esinaya. Miyekile cela unifundele nje Matthew 9:35 standards. Mamelani seba nge-restoration apha. Masijonge i-pattern kaYesu uze ube kwi-restoration. Kuba mamphalisi. Waye uYesu eyihamba yonke imizi nemizi. Yeke? Efundisa ima didasco. Mvini? uYesu iphila yokuqala kwi-ministry yakhe. It was teaching. Kuba efundisa ezindlwini zabo zesikhulu. Okay? Evakalisa indaba. Uyeva preaching. Kulalana ehobe ndithetha ngaye. Uyeva? uYesu ndifuna sisithe basesiyenza nathi nalonto. Eziphila zikaYesu. One, teaching. Is-second essence of God. Okanye nje seyi-restation yokuthi hayi ndincedwa ziimfundiso zale nkonzo. Eziphi? Kubani usafundisayo le nkonzo? Teaching, preaching is a evakalisa indaba ezilungileyo zobukumkani. Ephilisa izifo zonke nezikhuhlane zonke. Mamela iphila yesithathu xa uthetha nge-restoration. Wonke umuntu oshumayelayo teaching. Wonke umuntu oshumayelayo preaching. Wonke umuntu oshumayelayo healing all manner of diseases and sicknesses. Wonke uBhengu uthi ngewayengaphumanga utsho 1953 uinterview uKhathisa Sixhosa uthi ngewayengazange walisabela icall kaThixo if i-proclamation ibingahambi ne-demonstration of God's power. Wawugqiba wathi my church xa izinto zingahambi zoyi-2 it will be empty just like other Protestant churches. Nahluke njani ekusini? Xa ushumayela pha wahluke njani ekusini? Awushumayela ushumayela ubili uyohlala phansi wawuphuma wademonstrate amandla kaThixo. Xa uyi-member of the body of Christ unayo at least one of the gifts of the Spirit. Yours is to discover it, activate it. So we activate it idinga wena uyithi stay. Utsho kuPawulos uPawulos usho kuTimothy uthi hey Timothy le gift wayevela upastorisa eEfes ezilibele kumpostile. uTimothy wathi hey zamisa esifo sikuwe sithini zamisa. Ngexesha siyakwazi ulala inkwethu silalisa inkwethu likhathi lakho. Uthe uthi xa usebenzisa wafana umbona kwathwala isikhulu unabantu ofuna ulala ngecala ngoba unazingqamba uzimilileyo. Ngosibona uba izikhwebu zilele emhlabeni ngoku imvula ezinethayo sitshayela umhlaba ziwubeke phezu kwesikhwebu. Nikhona nithi wayithemba lo muntu wayekade mabrasele bosantarabasika. Tithatha na Oh Jesus. Tithobu there are gifts endowed to you by God. Uthixo ukusebenzisile kodwa ngafika ixesha apho i-gifts ezikuwe za-stagnant. Izizathu zaziwa nguwe. Asa-operate ngoku nowazi-operata operata kancane not ngokolahlo kodwa ngoku siyazivusa. We resurrect them. Coba kamu ini and sifaka kuzo supernatural speed.
sifaka kuzo a double portion. Roshkandi kasa katana basanda basika. Libra shekele bosanda basika. Mande le boshika. Jesus. Healing all manner of sicknesses and diseases. Ubuthi ukwibanjani kamoya. Asikuboni kwi teaching. Kwi teaching ungumbaptist. Yaqale. Hamba mokonse Baptist. Unvile. Usande dishi cha Tone Baptist. We preaching. Hamba. Namhlanje bendlila pha endlini. Ndibuza Thixo ziphi izinto zami. Hey. Thixo ngenzeni. Ngoba izinto zami zilahlekile. Benkade ndikade ngaziboni. Ngizibise kuwe uzithumele. Kodwa wona bangatsho ingxaki kubani kum. Bathi kum. Nkosi. Every spirit assigned by the devil to kill your ministry, let it be destroyed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father God, we speak upgrade of these gifts in the name of Jesus. Father God, there are new assignments. Allah assign an angel of healing to walk always together with your servant in the mighty name of Jesus. Teaching Tone Baptist. Preaching Tone we see. We see. Shall we take us? Power. Shumael Mile. Sidloko for uyohlala phansi. Kanti apha teaching. Shumael. Mbiliso. Not just Mbiliso. Wonke umuntu lapha. Man, isana ngicaphukiso yazi. Isana njini? Ayitholele. Kuba ngela. Komso umgqibelo utshotsho. Khawundi fundele. uMarko 16 verse 15. Uzobona umsebenzi wakho. Owakho notho kamfundisi. Owakho funda wathi kubo ya angani niya kulo lonke ihlabathi ke hlala phansi mama ukubo apha nguwe uMateyu 28 go to 5 ministers babini abago loka Matthew 28 uthi go and make disciples ukwenzwa abafundi bedliswa esasonka 5 ministers naleyo ifuneka ixesha i5 ministers ayingobe fundisi qha andishi i5 ministers ayingomadoda qha no udo ngumfazi Drill, beka kitchen. Nibonile lapha izolo. Xa uThixo akafuna abasebenzisi women, uthenza release healing. Usathana yedwa lo sebenzisi women. Zibe ngamagqirhakazi.
sibe ngumama umthandazeli. uThixo yena akakwazi usebenzisa imali nangoku indlela loyo ngalo igwirhe lingumama wedlule umuntu ongutata ifike thina apha kuThixo nguThixo unencwadi uquote scriptures itwistwe wrong scriptures gifts are not gender biased no kafunde lo Mark wathi kubo nivile ngapha kuthiwe hambani nozenza abefundi zonke inhlanga fivefold hlula hambani niye kulo lonke ihlabathi eke nizivakalise indaba yakho ke leyo uvakalisa nguwe lo uvakalisa benthe ngubani lale eho yisa mama nizivakalise indaba ezilungileyo eke kuyo yonke indaba eke mamela not ebantwini qha safuna sifundise naleyo to every creature ukwimithi ehlala amagwirha creatures kukho ikati ezisetyenziswa ngamagwirha sihlala amademon creatures wama nam kukho izinja ezisetyenziswa ngamagwirha creatures zilinde wena ithi iBhayibhile indalo iyancina laa mthi uyancina ulindele ukuvezwa koonyana bakaThixo bazozikhulula from the kingdom of darkness so that they can begin to glorify God. Kuba uvile umsebenzi wakho hayi anti ngumvangeli mna hey yirole yakho le ekamvangeli nguMatthew 28 eyakho ngovakalisa go and evangelize kuba lowo utholiweyo yes wabhaptizwa yes wasindi verse 17 imiqondiso ke eyakulandelana nabo bakholiweyo na ibake imiqondiso ezawulandelana nebefundisi ndiyabuza namadoda nabantu abadala nabatheni nabakholwayo yeyiphi ile yakho ke leyo ulamlenze wesithathu we're healing all manner of sicknesses and diseases funda egameni lam bayakukhupha idemon umsebenzi wakho ukhupha idemon xa sibowela idemon ukhona uKristu omkhulu kangaka uKristu wakho uyalingana nokatata umvitshela yinto liba ngoba awukenzi kwa inzame sokufonela umfundisi Jesus Christ uthi uyasuka ethetha ubukumkani bukaThixo bungaphakathi kwenu so xa bukuwe ubukumkani bukaThixo it's in your spiritual DNA akungena khona the kingdom of God has come ulele kingdom of God has come wamelwane kuyakhulwa awuna inhloko sinayo intona gift eyilempala wethu stand up this is your role cast out demons cast out demons kuba bayakuthetha ngelwimi ezintsha ezi ilwimi ayizesi Thixo ndinyathele grey area kubantu abafika inkonzo yami seyikwiveli ezi isilwimi once wabhaptizwa umoya ingcwele ziba lapha kuwe xa zingekaphumi zikaphumi ke ngenxa yezizathu ezithile kodwa ixesha ngenxa ye-mindset zezonke it's a prayer language ilanguage yothandaza marat sayithina le xa uthandaza ngeXhosa okanye uthandaza ngesilungu okanye ngesuthu okanye ngesizulu sakuni uyi-aeroplane ihamba kwi-runway kodwa funeke kutshintshwe amagiya kuphayilotho nguwe apha ekuthandazeni uthi ngoba ndiyasuka ku-ground level
pray in the spirit and iphakame. Uyibona inkonzo iqinile ithe bayibophila bayibophileyo and you have no idea uba ibotshwe njani. Ingqondo yakho ayina-idea but your spirit knows ibotshwe njani. Change the gear and intercede in the spirit. Uyazi ngathilo xa ibambi because uyibona uba iza kwiclimax. Kanti kwigqirha elikhoyo elilapha lilange izilwimi emkhathini lizirelease ukucima lo mlilo uThixo ulayitileyo. Mamela ube umuntu uvayo uba okanye ukhona ovayo uba ayisiso kodwa ke ingxaki yakhe ukuba njengoba siva nje uba ayisiso akalo elder oqala. Okwesibini hamba umfundisi ngoba bengumfundisi ebengazukwazi ukuthi thula ngoba uzakubuza lo muntu umthulisela. Kanti ke ngoku xa uflya change gears. Sibone aeroplane sithi khazula nge-warfare tongues dubula ngezokulwa ilwini varieties of tongues. iBhayibhile litsho inhlobonhlobo kukhona zokulwa. Zikhona imfazwe zakowenu ezibamba idestiny yakho neyabantwana bakowenu. You need to rise and war. Listen. Kule namuntu use-ICU usheke 5 minutes ukuze aphile. Ubona uba ngolwesiXhosa sozulunga. I-warfare tongues soze zilungela. I must give birth to the healing yalo muntu. I must give birth. Kuthiwa zii-tongues of travailing. Xa sowuthandaza ngazo wakhuphoka amandla akho ukwezo tongues. Your physical power, your emotional power, your spiritual power, your psychological power, and give birth to a miracle. I see you. Mfazo salayo izaba beyazi ukuthi babulawula kanye lonto basahwa because they groanings. Mamela Romans 8 I think verse 14 uthi umoya oyingcwele uzinqinela groanings ngezinqino ezingathethekiyo kuThixo. Mamela ukutolike lapha esi akavela yepha ukuthi ulapha kuwe uthi wawutshintsha igiya ka-travailing prayer. He begins to groan before God and begins to interpret your prayers and you begin to see results. Masimengenya
Uyakwazi uthandaza. Sibakasata. The Holy Spirit is in the house. He is imparting graces. Receive your grace. The Holy Spirit is in the house. Let breakthrough. Receive it in the name of Jesus. By the mouth of God that this service is a miracle service. It's not only limited to healing. No. There's graces released upon you. Ungena kwakho umoya we-drugs uyathutha. Shakala basanta. Ibrosele bosanta. Udala usubmita. Uthendarisa. But no breakthrough. The Holy Spirit. The Spirit of breakthrough. He is imparting that grace of breakthrough. Listen to me. Some of the tenders who sends up Dala, you'll receive phone calls. Phone calls. We've chosen you. We've chosen you. Who will have done that? God the Holy Spirit. Miracle service. Breakthrough. Success. Miracle. Your brothers and sisters, God is creating their jobs. Some are being given business ideas, sustainable business ideas, in the mighty name of Jesus. Let's be ready. This is time of your breakthrough. Dada. This is wholesale miracle service. A wholesale awuthatha into ebeyi-1. Amehlo akho angaboni xa ufunda. Cela ubeke izandla zakho apha kuwo. Wawugqiba ukuyithatha iBhayibhile yakho ufunde ujonga kwenzeka. Ngitsho kuwe nawe unxibe ii-glasses. Wholesale miracle service. Not spasa soap miracle service. Rasa kalabasanta. Hey, ndivumo ingcwele griva ethi ndikhona ndizisela umsebenzi kodwa bandikholwa. Don't grieve the Holy Spirit. Don't grieve the Holy Spirit. Cela sivala amehlo. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Lento kunjalo ifuna. Receive it. Receive it. Receive it. Ayina abantu abathile lemini
Siyacela bangcwele kungaliwa nayo le move kaThixo. Le uThixo azawuyenza after today. Siyacela i-order yethu ibuye umva. Church of God, siyacela inkqubo yecawa ibuye umva. Izinto uThixo azawuzenza aziqhelekanga. Siyacela, siyazithoba, siyacela singamgxuthi efikile. Abantu bakaThixo singabajongi ngeliso lenyama. Siyacela yenzeke Nkosi. Nase sokugqibela isicelo. Cela wena ongayilungisa indlela yakho noThixo. Thixo ungamphileli ngamaqhinga. Thixo uyakuthanda. Abantu abakuboni dala ukhonza kodwa ungayenziwe Nkosi. Nezikhundla ukuzo kodwa ungamphilela uThixo ngamaqhinga. Siyacela guquka. Siyacela before it's too late. God has imparted ebomini bakho into enkulu kakhulu. After this service, please repent. This is your chance. Please repent. Don't allow your gift to fool you. Don't allow your pride to fool you before it's too late. God does not want to expose you. He loves you very much. He honors you. Yacela ungamphikisi. Please repent. Please repent.
Sibawa mamkele nalona Nkosi nakho umyesisa amfanele ngaphandle mamkele nikeni ithuba You are so gracious, Lord. You are so gracious. Thank you, Father. Restoring our preaching. Isonka esingena kwe. Khona into moyicela yenzayo engqondweni zethu. Kugungulwa into ebesiyitya engekhoyo. He's instilling something new. He's instilling something new. The doctrine of the kingdom. Oh, God. Thank you, my Father. Thank you, my God. Siyayamkela intethiso yakho. Siyayamkela. Sifana noMoses wakudala.
Sethi ubuso bakho abuhambi nathi. Ubuso bakho abuhambi nathi. Afuna ukuguquka. God. Khona lo muntu ungafuni ukuguquka. Yini ba? Yenza ngiceba Nkosi. Khona lo muntu ungavumi ukuguquka. Nenhloni. Kawuvula inhliziyo yakho. Ukubona uphuma ngalamnyango. I see danger outside waiting for you. Ndiyacela guquka. Ndiyacela guquka. Ndiyakucela guquka. Please, ndiyakucela guquka. Ndiyakucela guquka. Ndiyakucela. Ndiyakucela guquka. God will never embarrass you. It's all for your benefit. Please, singalamkela ufefe. Please. Hey. It's heavy in my spirit. Nkosi ke bawo siyabulela kakhulu. Yonke lento kuyibekelele emini yanamhlanje yenzekile. Nkosi, teach us your ways. Baba. Nkosi. Khulula ugcobo lwakho Nkosi esimeni sami ngosu Jesu. Khulula ugcobo lwakho. Cela ungayeki uconnecta. Sesigoduka. Ukhona ingxaki ekulindileyo endlini. Elinde this anointing. Ikhona iproblem. uThixo azodemonstrate ngayo lamandla tonight. Ekulinde endlini. Please ungayeki uconnect until ungene endlini. Please. Usalana befuna ibe lento uThixo ayenzileyo. Ungayeki uconnect until ufike endlini. Wenze lento uThixo athi uzoyenza. Kukhona ugcobo oluphezu kwakho for a problem esendlini. Khulula ugcobo
Khawuleza wena ungekamamkela uYesu. Cela ukhawuleze. Wena uthi Nkosi uYesu. Cela ube yinkosi. Nomsindisi wempilo yami. Cela ukhawuleze usengaphambili. Khawuleza, khawuleza. God bless you, sisi wami. God bless you. Nawe uke wamamkela uYesu along the way naxabana naye. Ngicela uzokwenza uxolo kunye naye. Khawuleza, khawuleza. Khawuleza, khawuleza, khawuleza. Khawuleza. Khawuleza usengaphambili. Cela usisi wamamkela uYesu ame apha ecaleni. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ikhona into ukuxabanisa nomoya ingcwele. Khawuleza. Khawuleza, khawuleza. Siyavala ngokukhawuleza, khawuleza. Khawuleza ungaxabani nenkosi yakho. Thank you, Jesus. Ngiyacela sizawuthandaza ngoku. Kodwa ndingazicela enhliziyweni yami bathandekayo. For uba uyibone le nto isenzeka, please uplift your level of faith. uThixo yenzile le nto oyifunayo. Uplift. Receive it. Receive it. Oh, receive it.
spiritual breakthrough. And every demonic oppression to be tossed from us. Because of His grace. We release Him. In Jesus' name, we see Him. Sweet prosperity. In Jesus' name. So let us pray. Nina enimamukelayo Yesu nenza isigqibo esikhulu ebomini benu. Your lives will never be the same. Before I lead you, ngiyacela ningayilibali le mini ebomini benu. As young as you are, it's not a joke. It's not a joke. Anilandele emva kwam Nkosi uYesu. Lasibancedise manje Nkosi uYesu. Namhlanje ngiyabamkela iba inkosi umsindisi wempilo yami. Impilo yami ilawule egameni lika Yesu waseNazaretha. Inhliziyo yami ilawule yongameni egameni lika Yesu waseNazaretha. Ubomi bami kusukela namhlanje ulawule kupheleleyo egameni lika Yesu waseNazaretha. Nkosi undamkela undenza umntwana wakho. Nkosi kusukela namhlanje be my friend, be my father, be my God. I will never worship no any other gods ngaphandle kwakho. Nkosi bawo ndenza le covenant phambi kwakho nebandla. Inkosi